Wel, y peth sydd yn braf am cynllun y ffordd ydy na tydio ddim yn cael ei gyfyngu i eglwysu'r annibynwyr nag i'r annibynwyr yn gyffredinol. Mae o ar gael i'r cyhoedd, i'r sawl nad oes gynno fo gysylltiad ag eglwys. Rhywun sydd â diddordeb mewn Cristnogaeth sy'n deall ac yn siarad Cymraeg, maen nhw'n medru cael y deunydd yma ar y we neu hyd yn oed ar DVD tas nhw'n cysylltu â ni. Ac wrth gwrs am i fod am y we, ar y we, mae o'n medru mynd o gwmpas y byd. A da ni'n defnyddio Facebook a Twitter a chyfryngau felly i hyrwyddo y cynllun fel bod pobl mewn gwahanol rhan o'r byd yn dod i sylweddoli. Yna rhywbeth gwahanol yn digwydd yn fama ac gobeithio bod nhw'n cydio yno fo. Cyn i clywed y Lansiad a gweld y Lansiad heno, beth yw'ch argraffiadau cyntaf chi am y ffordd? Wel, mae'n swnio yn gynllun cyffroes iawn, byddwn i'n meddwl. Lot o syniadau newydd er mwyn cael pobl at ei gilydd. Dwi'n credu bod wir angen cael pobl i drafod y dyddiau hyn, yn dweud. Wel, fi'n siŵr gyda'r holl adnoddau a'r arweiniad sydd yn y pecyn hefyd. Dwi'n edrych ymlaen yn ffyddiog i fynd ar y ffordd. Wel, fi'n credu bod yn ffordd diddorol dros ben mwyn i gael nôl i'n eglwysu nawr a dangos i bobl eraill fel gallwn ni symud mlaen. Beth sy'n galonogol iawn yn fi'n credu yw y ffaith bod chi'n gallu gweld ar YouTube a wedyn mae'n mynd i gyrraedd pobl heb law gynulleidfa arferol gobeithio. Ac gallech chi fod yn siarad y biti fe chymod yn y cwrdd. Os oes ti dal yn Facebook gyda chi yn y capel, roi ar hwnnw, gweud wrth rhywun i fynd i weld e, a allan nhw edrych yno fe i hunain. As weithiau mae pobl bach yn swyl. A falle gweld ei hunain gytre, bydde hwnna'n apelio at lot o bobl ifanc. Pwysigrwydd nawr yw bod bobl yn dod at ei gilydd ac yn trafod a bod y gwaith mae'n cael ei gynnal a bod na adborth yn dod nôl ac a gweld teyrnas Duw yn lledaenu. Dyna'r neges bwysig iawn iawn. Mae wedi bod yn ddechrau da. Da ni ar y ffordd. A dwi'n edrych ymlaen rwan am y misoedd nesaf a chael yr adborth o'r eglwysiau clywed sut mae nhw'n ymateb i'r deunydd sydd wedi cael ei baratoi.